Ase, upai nai. Bishi thanks. Ami khan la welcome di tui ase to na. Nice kuribi de na. Napahoribi moi pisot. Ita to hoise first sabji to, tai khai lobo. Bacha duita bi khai ase. Etu sabi. Eman bhal khai ase de. Tai khan nijor para na. To so viewers, ita murgi tu ita kati ase. To apni khan bi kineka kati, etu apni khan la, etu apni khan bi comments kuri dibi de. Moikhan la style tu etu ase. Amen. Hello viewers, welcome back kuri ase. Bishi der piche te vlog banai ase de, moi aji na, moi la sati la ghor te jai ase, to apni khan ke dekhai dibo. To last tak sai thakibi de, bishi interesting hobo. Eku lui ja nai, chips aro etu munch ase, to etu lui jai ase, bacha ke dibole na. Puila tu etu rasta tu hoile tu moi thaka time te banai na thakise de, moi ja ja piche te black topping kuri dise, ekdam mon bekhai ase, tyre bi yate bia kurise to moi, etu rasta na bana time te na, to log kuribo. So viewers, etia ghor punchi jaise de, tai la na, etia piche te update kuribo. Viewers, etia sati la ghor te aise, ghor etu ase. Etu bhai khan tu etu ase, bhai tu. To bhai hoile bacha tu duita hoise tai bi. Etia koa nisna eni tai la ghor te berabole aha. To tai la bike bi sabo ekbar. Eman sabole sundor ase de. Ki misa kobo na. Sabi. Kobo gole lobe 35. Hosa bi? Ye, only. Kiman ke dibole ase apni etu? Kobo gole 7 se to na olabo. Kiman ke dibole mon ase? 35 paka paki. 35. Hoi. Hosa bi na? So viewers, apni khan moi ke comments kuribi, lobo ka manu khan thakile to. Kohima te thaka manu khan 35 koi ase de. Kote thakile bi hoi jabo. Nagaland registration. Acha. Condition to kine ase? First class. Acha, acha, acha. Khali tyre olop problem ase, etu ase de, sida sidi kobo etu. Tyre bi sabi eh. Aki la to bhal ase de. Notun ase aki la to na. Sabi aki la to eman bhal ase de. Hoile bi piche la to. Hoi, koa nisna tai bi sida sidi koise. Sabi. Piche la to olop bia hoina ase. Tai loile to etu bi change kurina dibo pare ki jane. Na. Hoi. Sabi. Tai la ghor compound dhuniya ase. Ekdam miss kuri ase. Moikhan bi yate thakise. Lai pata khan bi ase. Ja time te moi ke bi dibo koa ase, to lui jabo. Sabi. Bacha tai la tu duita ase de. Maiki ekta, mota ekta. Sabi. Viewers, etia tu ase, cha eman bhal banai na khilaise de, bhini para, sabi. Cha, etu opor te ki ase na? To, etu ase, bacha duita age te bi dekhaise. Etu, tai, etu bhai la maiki ase. Puila tu hoile tu, moi bi etu jaga te ei thakise, ghor osor te he na, moikhan bi ena kurina thakise to. Maiki bacha tu Dimapur te pathai dise. Etia tu moi he kita ba eneka miss kuri thaka karne ene ahi thake de. Etia jaga khan olop dekhai dibo, tai bi ki ki. Hello viewers, sabi. Murgi morai ase de, khai na jabi ko ase, nakhabo koisile to. Iman dangor morai di ase. Sabi, etu bi tai maiki para morai di ase. To bishi thanks na, Peter na. Sabi, bacha khan bi enia ase. Oh, dangor wala chukri etu. Sabi, mota te tu ase de, tai prai morai di ase. Tai duijon ba khilai ase. Oh, tai. Ki hoile bi khai kenai jabole dibo. Oh, tai kita aibo bhat khai nai jabi koi. Tui ase, to upai nai. Bishi thanks. Ami khan la welcome di tui ase to na. Nice kuribi de na. Napahoribi moi pisot. Sabi guys, iman dangor murgi ye. Nohoi, ekdin to bhal din ahibo, to ami log kuribo na, moikhan bi sob bi. Kita ghor te ahibo, eneka na. Kita ghor te ahibo, eneka na, bhat sat khai na jabi, eneka na, hodai ena morai na. Nohole to khali bhat ekla khai na napathai de, mangso logote na eneka. Kita ahibo, eneka he khilai na pathai de, etu karne sorom bi lage. Hodai ahibo koile bi eneka khan morai di thakile to nohobo na. Last te gari morai na khai dibo. Hosa ase, kauri bi dekhai dibo, duita ase koise tai jun la na. Kali bosong te aro etu morabole dibo. Aro local murgi bi morai dibo. Hoi, local murgi bishi ase. To so viewers sabi. Iman dangor ekta morai dise to. Bishi thanks. Etia tai la compound te ki ki ase etu khan bi apni khan ke olop update kuri dibo. Tai ki ki rakhi na ase na etu khan na. To Kohima te hoile bi enika na olop side te olop kina te boha toh bishi bhal ase. Kile hoile toh etia koa nishina sabi. Pura yate na sabi. Yate bishi ase de, murgi bi na, etia bi aro ase. Tinta na enika toh ase de. Sabi. Koa nishina hoi, sabi. Tai toh bagan ena kurina rakhina ase. To kini na khabo nalage na. Mehnat kuribo lage aro alchi nokuribo lage na. Moikhan alchi hoi jaise koile toh eku pabole bi nohoi na. Gahori mangso, murgi mangso logot khabole lai pata enika chiki ase sabi. Phul phul olai jai na eman mitha ase de. Sabi, tai mehnat kura la toh etia eman chutu ekta eman na eman suman ke ini 50, 20 enika mangi toh na toh sabi. Eman aram para yate eman dangor bagan kuri na. Etia bakabole etia chini na bakai toh moikhan. Ai, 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 eman. Mehnat kurise koile toh enika ase. Etu karne konoba ama khan sai thaki ase koile toh ghor te ghumai na phone sai thakile nohobo. Etu karne enika mehnat kuribi aro thik bagan kuribi thakise koile toh aro jaga nathakise koile bi etu mas carton te mati thari na mol thari na yate bi manu toh enika khai na. To etia koa nishina apni khan bi alchi nohoi na enika mehnat kuri kena nijor pra lagai na khabi de koina etu bi koi di ase. To sabi view tu eman bhal ase. Olop dekhai dibo, olop compound te na tai etu ki lagai na ase olop dekhai dibo de. Sabo. Sabi, yate bi beans bishi ase. Dikhi ase na? Sabi. Tai kauri bi ani na ase koi thakise, to sabo kauri bi. Sabi kauri duita ase de, dangor dangor ase. Ani so, maina. Kiman suman anise apni etu kauri tu? Iman chutu chutu anise, 8000, 9000. To kiman mas hoise apni ani kena? Ani kena haptai hoise. Ek haptai? Ek haptai hoise. To ek hapta majot te eneka dangor hoile to bishi dawai khila to nohoile apni? Chemical eku nai, local pure. Acha. Aro nakhila nisina rakhiye, sorom bi lage. Khali sai kena. Bhal para khai ase to bhat to ena hoile tai to na. Ulta kauri khai sorom. Bhal ase, eneka thakibo lage. Kauri palia to ekta ki kobo, moikhan nimite bi ekta modot kura to etu ekta ase de. Sabi. Etu dangor hoise koile to na. Kauri bhal ase. Kauri to bishi sundor ase. Dangor hoise koile to etu to ajikali to KG te to 350 eneka mangi ase chenda te. Local la to. To apni dangor hoina etu bekaile to kiman 1 lakhs bi pungjibo pare to. Etu hi 8000 la thakise de. Acha, acha, acha. Tai para tai thik uthi ase. Hoi, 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 hoi. Kauri to ekdam bhal kinise apni. Ekdam bhal ase. Pet tu football nisina boi. Khali na boi. Sabi. Sob lagai na ase. Age te koa nisina beans tu yate ase de. Moi olop zoom kurina dekhai dibo. Sabi, eman sundur. Sabi. Etia olop update kuri dibo ki ki ase koina. So viewers, koa nisina tai bishi eneka pali kena ase. Yate rabbit ase. Yate aro local murgi khan bi bishi ase de. Sabi, local murgi la ghor tu etu ase de. Takhan na. Etu ena rakhi na ase de. Sabi, khuri bi ase, local murgi bi yate thaki de. Sabi. Ena ase. Bishi bhal jaga ase. Puila toh moi bi yate buhi thakise, phane na olop age te ase moi thaka la ghor toh. Sabi. Pani giribole ase. Bishi bhal jaga ase de. So viewers, koa nisna age la murgi aro etu pata na, etu tai ena sapha kuri ase. Sabi, murgi bi ena sapha kuri ase. Sabi, pura update kuri dibo apni khan. Aro chino ena last tak sai thakibi de, koina etu koi di ase. So viewers, etia murgi tu ena sapha kurina ase, sabi, eman tel ase de, sabi. Wow. Sabi. Tala bacha toh aro ki kuri ase, ki khai ase. So viewers, eta murgi tu eta kati ase. To apni khan bi kineka kati, etu apni khan la, etu apni khan bi comments kuri dibo de. Mohan la style tu etu ase. Ami la atat ase, operation. Tai tu eneka operation kuri boise de. Tai la atat etu ase boise. To apni khan bi kina kuri, etu apni khan bi koi dibi. Sabi. Piche para katile thik nai. Mangso na uthe. Sabi. Iman bhal para kati ase toh. Moi ki toh na, etu kola la part tu etu phati jai thake toh, letra olai jai thake. Etu olai, etu jaga te letra olai jai thake, moi kati khan. Aro nari bi loge loge phatile toh upai nai. Nohole para tak phatibole nai. Acha, sabi. Pani bi giri ase. Sabi. Kina jabo, etu bi bhabi ase. Sabi. Pani pura tu Kohima manu nimite bishi blessing ekta ase de. Hosa ase. Pani karne bishi dukh thakise. Eta mangso tu ena katise, to hoise, eta pakabole ase, to eta paka piche te kineka olaise, etu apni khan ke update kuri dibo. So viewers, sabi, eta tai mangso ke thali nimite ena borja phili ase. To sabi, jui te eman bhal para cholai na ase de. Etu ena dekhile toh bosti miss kuri ase. Kohima te thakile bi na, eneka thaka sobse best ase de. Ephane thaka toh bishi aram bhal ase. Jui cholabo, bagan kuribo, na nijor lagai na nijor kina khabo mon jai ena kha bishi bhal ase de. Sabi. So viewers, eta toh hoise bhat sabji toh, tai khai lobo, bacha duita bi khai ase, to sabi, eman bhal khai ase de, tai khan nijor para na. To first tai khawai dise. Ami malik ase, ami first khabo. Malik ke first khilabo lage. Etu piche te hi moi khabo. Sabi, apni khan bi dikhi ase, mangso eman bhal para banai ase. To bishi thanks apni duijon ke bi. Sabi. So viewers, moi la plate tu ase de. Sabi. Pata, pata. Mangso tu local la ase, to thik pa khai na jai jabo. Tai para khilai ase de, tai duijon para. Eman bhal para khilai ase. Olop taut para banai ase, bishi tasty olai. Eman taste ase koa. Sabi. Olop toh hoile khai na dekhai dibo na. Mai lo, table te nakhaile bi, nakhaile hoi jabo. So viewers, etiya rati bi hoise na, etiya rati te ghor te pungchi ase, tai la ghor para na. To bishi khushi paise aji tai la ghor te eneka ja toh hoile toh bhabna bi thaka nai. Murgi ekta katise, ena koina moi ke khilaise na. To bishi thanks koi di ase, aro apni duijon ke Isor para bless kuri dibo de, koina etu bi koi di ase. Koa nishina, etu ekla nohoi. Sabi, eman bishi pata dise de, tai la bagan la na. To moi bi eneka etu pata eneka lobole mon thakise. Kile hoile kinibo, ena bi thakise, moi Monday na bazar te jai na kinibo koina thaka time te. Aji church chuti hoise, to ghor te bohi na thaka bi alchi aro time bi napai na, eneka berabole bi. Alag time te toh eneka kam te jai jai, eneka hobo para, aji toh church chuti hoina ekbar jai sabo koina eneka ja toh bhabna thaka nai, murgi katise, ki ki khilaise najane, to etu khai na moi toh ghor te jai jaise. So viewers, aji la update te tu thakise, koa nishina apni khan support kura nishina hodai kuri thakibi, aro ahibole din te bi ki content anile bi ani thakibo de koina etu bi koi di ase. To next video te log pabo, bye bye.